Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, ami hakarak atualiza ba ita-boot sira kona-ba daudaun ne'e FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste servisu hamutuk ho Polísia Nasionál Timor-Leste, estudante formandu husi ETDA hamutuk ho família daudaun ne'e prepara hahán hodi fornese ba bainaka no mós sidadaun sira ne'ebé hala'o vizita bainhira sira presta omenajen ba saudozu Francisco Guterres Lú-Olo iha ninia rezidénsia Farol, Dili. Maluk sira, tuir informasaun ne'ebé ami asesu katak ekipa FALINTIL ne'e kompostu husi unidade navál, husi UAS no mós husi Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili. Ekipa ne'e kuaze pelotaun tolu, ne'ebé reforsa husi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Polísia Nasionál Timor-Leste, no mós hanesan ohin ha'u relata ona ba ita-boot sira katak husi estudante formandu sira. Maluk sira, tuir dadus ne'ebé Tatoli asesu husi Komandu FALINTIL Forsa Defeza katak ekipa ne'e hahú fornese hahán ba bainaka sira hahú kedas iha loron 22 fulan Juñu tinan 2026, bainhira saudozu Francisco Guterres Lú-Olo ninia kadáver translada husi Malázia to'o iha ninia rezidénsia Farol, Dili. Tuir oráriu katak ekipa ne'e sei te'in remata iha loron 26 fulan Juñu tinan 2025, depois de halo saudozu nia kadáver iha Jardins dos Heróis, Metinaro, Dili. Maluk sira, hahán ne'ebé ekipa te'in ne'e família maka fornese, enkuantu hahán sira-ne'e ekipa te'in hodi fornese ba sidadaun sira ne'ebé presta omenajen, no mós bainaka VVIP sira ne'ebé presta omenajen ba saudozu durante loron hira Matoban iha ninia rezidénsia. Maluk sira, ekipa ne'ebé destaka iha fatin ida-ne'e hodi te'in hahán ba bainaka sira-ne'e ho kareta kuzina móvel F-FDTL nian hamutuk haat ho nia ekipamentu modernu ne'ebé fasilita ekipa hodi fornese hahán ne'ebé lais no seguru liu. Ita espera katak ho fornesimentu ai-han husi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, reforsa husi PNTL no mós estudante sira, ita espera katak sei fornese hahán di'ak liután ba bainaka no mós sidadaun sira ne'ebé to'o oras ne'e sei kontinua presta omenajen ba saudozu Francisco Guterres Lú-Olo iha ninia rezidénsia. Maluk sira, ami mós hakarak relata ba ita-boot sira katak iha lokraik ne'e espoza husi saudozu Francisco Guterres Lú-Olo akompaña husi oan na'in haat, no mós família sira kumprimenta ekipa kuzina ne'ebé durante loron hirak ne'e te'in hodi fornese hahán ba bainaka no mós sidadaun sira ne'ebé presta omenajen iha Farol, Dili. Maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o reportajen.